ס'האלט מען דף קא עמוד א', צוויי דריי שורות פון אויבן, תנו רבנן, פינף שורות פון אויבן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor ר' שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. שיהיה הם האט געזאגט שכוח. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, הקורא פסוק, איינער וואס לערנט א פסוק פון כתובים של שיר השירים, ועושה אותו כמין זמר, ער מאכט עס פאר א ניגון, נישט, ער זאגט עס נישט מיט די טראפן פון וואס שטייט געדרוקט, וכן הקורא פסוק בבית משתה בלא זמנו, ער האט דארטן א friend וואס הייסט שמואל, טרעפט א פסוק פון שמואל, ער וויל impress ן די עולם, ער זאגט א פסוק מיט א ניגון, אבער צו impress ן יענעם נישט מיט א כבוד'יגע וועג, מביא רעה לעולם, מפני שהתורה חוגרת שק, די אייבערשטער, די תורה כביכול טוט זיך אן א שק אזוי ווי א אבל, והעומדת לפני הקדוש ברוך הוא ואומרת לפניו, רבונו של עולם, עשינו בניך דיינע קינדער בני ישראל ככינור שמנגנים בו לצים, אזוי ווי מען זינגט דארט אין די bars, it's a terrible thing. ר' דוד שמואל האט געזאגט אז בשעת די באבע רוסלאנד וועלכע האט א ניגון אויף אני ישנה ולבי ער, א גאר א ווארעמע ניגון, און אסאך, ס'איז א פסוק אין שיר השירים, די גרויסע חסידים, רבי שיע וואלף, די גרויסע חסידים האבן געהאט א פראבלעם היתכן אויף די גמרא אז מ'טאר נישט נוצן שיר השירים פאר פסוקים, so ער האט ער מסביר געווען פארוואס ער האט געהאלטן אז ס'איז די ריכטיגע זאך אז ס'איז יא א גוטע זאך, ס'איז מעורר אהבה פארן אייבערשטן, ס'איז מעורר צו תשובה, אבער אויף אזויפיל האט ער מקבל געווען אז מ'זאל עס נישט זינגען א גאנץ יאר, מ'זינגט עס נאר פסח, פסח זינגט מען די ניגון און די רעסט פון די יאר זאגט מען מ'זאל עס נישט חמצ'דיג מאכן, מ'האלט עס exclusively פאר פסח. אמר לה, האט דער אייבערשטער געזאגט צו פארענטפערן די אידן, בתי, בשעה שאוכלין ושותין במה יתעסקו, וואס דען זאלן זיי זיין busy, מען עסט א סעודה, וואס זאל מען טון? ס'איז דאך נישט געווען קיין phones דאמאלס, יא, וואס זאל מען טון? אמר לפניו האט ער געזאגט, רבונו של עולם, אם בעלי מקרא הן אויב זיי קענען נאר פסוקים, יעסקו בתורה ובנביאים ובכתובים, ס'דא plenty וואס צו טון, אם בעלי משנה הן, יעסקו במשנה, בהלכות ובאגדות, ואם בעלי תלמוד הן אויב זיי קענען שוין גמרות, יעסקו בהלכות פסח בפסח, בהלכות עצרת, בעצרת און הלכות שבועות, בהלכות חג בחג, הלכות סוכה און סוכות. אין other words די תורה איז גענוג גרויס, מ'דארף נישט זיין busy מיט זינגען. העיד רבי שמעון בן אלעזר משום רבי שמעון בן חנניה כל הקורא פסוק בזמנו, איינער וואס כאפט אן א בעכער און ער זאגט א פסוק וואס שטייט וועגן די יום טוב, מביא טובה לעולם, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ודבר בעתו מה טוב, ווי גוט איז צוגעפאסט א גוטע זאך, א גוט ווארט, א גוט פסוק, פאסט זייער גוט. געשטאנען אין די משנה, והלוחש על המכה, האט א מכה און ער זאגט א פסוק, אלס א רפואה וכו', למשל, ער זאגט כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני ה' רופאך שטייט אין די משנה, אין לו חלק לעולם הבא. אמר רבי יוחנן, ווען איז דער פראבלעם? וברוקק בה, נאר ווען ער האט געשפיגן נאכדעם וואס ער האט געזאגט די לחש מיט די אייבערשטער'ס נאמען, דאס איז א פראבלעם, דער וועג וויאזוי די מלחשים פלעגן טון, זיי פלעגן שפייען און נאכדעם האבן זיי געזאגט זייער מורמלעריי, זיי ארויסגעזאגט די ווערטער. וואס איז די reason פארוואס ס'האט נישט קיין חלק לעולם הבא? לפי שאין מזכירין שם שמים על הרקיקה, ס'פאסט נישט אז בשעת מ'שפייט זאל מען זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, ממילא איז אין לו חלק לעולם הבא. איתמר האט מען געלערנט, רב אמר רב זאגט אפילו אז ער זאגט א פסוק אן דערמאנען די אייבערשטער'ס נאמען, ער זאגט א פסוק נגד צרעת כי יהיה באדם והובא אל הכהן איז אויך א פראבלעם, די תורה איז אייביג צו ס'האט די אייבערשטער'ס נאמען צו נישט. רבי חנינא אמר אפילו אז ער זאגט א פסוק וואס האט נישט קיין שייכות מיט רפואה, ויקרא אל משה, even though ער זאגט עס נישט לשם רפואה, ס'האט נישט קיין שום שייכות צו נגעים צו א קראנקייט, אבער ער וויל בזכות פון די תורה זאל ער ווערן אויסגעהיילט, מיט דעם אלעם איז עס אויכעט אסור. תנו רבנן, even though אונז האבן געזאגט אז חזל האבן גע'אסר'ט צו עוסק זיין אין רפואה אין שבת, סכין און ממשמשין מעג מען זיך שמירן און massage ן בבני מעיים די בויך פון א חולה בשבת אויסצוהיילן, ווייל סיכה די שמירעריי טאמער ס'איז real liquid איז ממש אזוי ווי טרינקען. ולוחשין, מען מעג זאגן א לחש לחישת נחשים ועקרבים, אז די שלענג און עקרבים מעקרב זאל נישט מזיק זיין בשבת, ס'האט נישט קיין איסור פון צד, די איסור פון צד איז נאר אויב מען טוט עס די רעגולער וועג פון פאנגען, מען לייגט א trap, מען לייגט א net, אזא סארט זאך איז א פראבלעם, דורך פסוקים, דורך א לחש, צו stop ן א חיה פון מאכן פראבלעמען, איז נישט קיין פראבלעם. און מעבירין כלי על גב העין, לאמיר זאגן ער האט אביסל א inflamed די אויג, די אויג איז געשוואלן, ס'קראצט אים זייער שטארק, בשבת קען ער נעמען א כלי, א לעפל לאמיר זאגן, און עס לייגן צו די אויג, די קילקייט פון די אייזן זאל עס בארואיגן. אמר רבי שמעון בן גמליאל, במה דברים אמורים אז מ'מעג לייגן א כלי אויף די אויג, דווקא בכלי הניטל, א כלי וואס מ'מעג ארומרוקן, א שליסל, א מעסער, א רינגל, א זאך וואס איז מותר צו touch ן. אבל בכלי שאינו ניטל, צו נעמען א האמער, אסור וואלט געווען אסור, ווייל ס'איז מוקצה, טארסטו עס נישט רוקן אפילו טאמער ס'איז לצורך רפואה. ואין שואלין בדבר שדים בשבת, טאמער ער האט פארלוירן עפעס פלעגט מען פרעגן דורך שדים, דאס טארסטו נישט טון אין שבת, פארוואס? ווייל ס'איז אסור צו רעדן אין זאכן וואס זענען וואכנדיגע זאכן, שנאמר שטייט אין פסוק וכבדתו ממצוא חפצך, ממילא זוכן א זאך דורך שדים איז א פראבלעם, ורבי יוסי אומר, נוצן שדים אף בחול אסור, איז אויך אסור אפילו אין די וואכן, אזוי ווי די גמרא העט שוין מסביר זיין. אמר רב הונא, הלכה כרבי יוסי, די הלכה אזוי ווי רבי יוסי אז אפילו אין די וואכן איז אויך אסור צו פרעגן שדים. זאגט רב הונא ואף רבי יוסי לא אמר אז מ'טאר נישט פרעגן שדים, אלא משום סכנה, ווייל מען קען צוקומען צו א סכנה, פארוואס? ווייל דער וואס באצווינגט א שד זאל אים העלפן זאגן עפעס א זאך, טאמער ער האלט עס נישט ביים זאגן, קען ער מזיק זיין אזוי ווי מען וועט זען דא אין די גמרא, אבער ער איז מודה אז קיין איסור תורה איז נישטא, איז פשוט א safety זאך, ס'איז א סכנה זאך, פרעג נישט צופיל שדים, כי הא דרב יצחק בר יוסף האט געפרעגט שדים, דאיבלע בארזא, דער שד האט גורם געווען ער זאל אריין trapped ווערן אין א האלצענע באקס, און מ'האט געדארפט צוקומען ואתעביד ליה ניסא, ס'איז געשען א נס אז פקע ארזא ופלטיה די פאס האט זיך צובראכן און ער איז אנטלאפן, אבער you get into trouble stay away פון שדים. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, סכין און ממשמשין, מען מעג זיך זאלבן מיט אויל און צו massage ן בפני מים בשבת פאר א חולה, ובלבד שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחול, מאך עפעס א שינוי ס'זאל זיין אנדערש מ'זאל קענען זען דו טוסט עס נישט אזוי ווי דו טוסט אין די וואכן, היכי עביד וויאזוי זאל עס טון, וועלכע method איז מותר צו טון אין שבת, רבי חמא ברבי חנינא אומר די חילוק גייט זיין, סך קודם זאל ער לייגן די אויל, ואחר כך ממשמש נאכדעם זאל ער זיך massage ן. רבי יוחנן אומר, ווייל אין די וואכן האט מען קודם משפשף געווען און נאכדעם און נאכדעם געלייגט די אויל, דא טוה עס פארקערט, רבי יוחנן אומר סך ממשמש בבת אחת טוה עס אויף איינמאל ממילא דאס איז אנדערש ווי אין די וואכן, און אויך זאלסט נישט טון מיט צופיל כח, it should be gentle, ס'זאל נישט אויסזען אזוי ווי א עובדא דחול, do it on a slow motion. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, שרי שמן, דער וואס פרעגט פון שדים דורך א לחישה איבער אויל, ושרי ביעים, ער פרעגט פון שדים דורך א איי, מותרין לשאול בהם מעג מען עס טון, אלא מפני שמכזבין, זאלסט נאר וויסן, there's no reason to do it ווייל די שדים גייען ארום כישופ'ן דיך, זיי גייען דיך נישט זאגן די אמת'ע information, זיי גייען דיך זאגן ליגנט anyway. לוחשין על שמן שבכלי, טאמער איז דא אויל אין א כלי, דאמאלס מעגסטו עס טון, ס'איז נישט קיין פראבלעם פון פרעגן שדים, ואין לוחשין על שמן שביד, אבער אויף די, טאמער ס'איז אין די האנט, דאמאלס זאלסטו עס נישט טון, ווייל די לחש גייט נישט העלפן אויף אזא אופן. Again? פונקט פארקערט, לחשן מיינט זאגן די לחש, זאגן די ווערטער וואס מען דארף זאגן. So דער וואס פרעגט שדים געווענליך לוחשין על שמן שבכלי, נישט אז מען מעג עס טון, זיי, I'm sorry, I'm correcting myself, לוחשין על שמן שבכלי, זיי פלעגן עס טון מיט אויל וואס ליגט אין א כלי, ואין לוחשין על שמן שביד, זיי זאגן נישט זייער פלעפלעריי טאמער די אויל ליגט אין די הענט, לפיכך since זיי טוען עס נישט ווען ס'ליגט אין די הענט, סכין משמן שביד מעגסטו עס טון אין שבת, מעגסטו עס נוצן אויל און שמירן ווייל דו האסט נישט מורא אז ס'גייט דיך שאדן, ואין סכין משמן שבכלי ווייל דעמאלסט האסטו מורא פאר די שדים זיי גייען דיך מאכן problems. אין other words, אויב א מענטש קומט צו צו דיך ער וויל דיך העלפן מיט שאלות שדים, ער האט שמן אין א כלי, stay away. בעסער טו עס נישט, ווייל האסט מורא אז ס'גייט שאטן. מה שאין כן אז ס'ליגט אין די האנט דארפסטו נישט מורא האבן, there's no fear, דארפסט נישט צוקומען, עסט נישט צוקומען צו קיין סכנה. ר' יצחק בר שמואל בר מסא אורכא לההיא אושפיזא, ר' יצחק בר שמואל בר מסא איז אנגעקומען צו עפעס א האטעל, אייתי ליה משחא במנא האט דער בעל הבית אים געברענגט אביסל אויל אין א כלי, שאף, האט ר' יצחק בר שמואל עס געשמירט אויפן פנים. נפקא לן צמחא באפיה איז ארויסגעקומען א bunch פון blisters, pimples, נפק לשוקא איז ארויסגעגאנגען אין גאס, ער האט געהאט די pimples אויפן פנים, חזיתיה ההיא איתתא האט א פרוי אים געזען, זי האט געקענט לחש'ן, און זי האט געזען די אויף זיין פנים די pimples, אמרה האט זי געזאגט, זיקא דחמס, קא חזינא הכא, איך זע דו ביסט געכאפט געווארן דורך א שד מיט די נאמען חמס, עבדא ליה מילתא ואיתסי האט זי געזאגט דארטן א לחש און ער איז געווארן אויס קאלט, she took care of חמס. אמר ליה רב אבא לרבה בר מרי, כתיב שטייט אין פסוק, כל המחל, וואס? ווי איז זי היינט? מ'דארף קענען. אמר ליה רב אבא לרבה בר מרי כתיב, שטייט אין פסוק כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני ה' רופאך, אבער לכאורה איז שווער, וכי מאחר שלא שם, אויב די אייבערשטער גייט עס נישט ברענגען originally רפואה למה ווער דארף א רפואה, אז ס'נישטא קיין מכה דארף מען נישט קיין רפואה, אמר ליה האט רבה בר מרי געזאגט צו רב אבא, הכי אמר רבי יוחנן, מקרא זה מעצמו נדרש דער פסוק דרש'נט מען פון זיך אליינס, שנאמר שטייט אין פסוק והיה אם שמוע תשמע לקול ה' אלוקיך מיינט עס, אם תשמע טאמער דו וועסט אויסהערן די קול השם, לא ישם וועסטו בכלל נישט האבן די מחלה. ואם לא תשמע און טאמער וועסטו נישט אויסהערן די קול השם אשים גייט ער באקומען די מחלה פון מצרים, אבער זאלסט וויסן, ואף על פי כן, זאלסטו וויסן איך גיי עס אוועק נעמען, די אייבערשטער גייט אויסהיילן, כי אני ה' רופאך און די אייבערשטער גייט נישט איבערלאזן די אייבערשטער גייט אויסהיילן. אמר רבה בר בר חנה כשחלה רבי אליעזר, רבי אליעזר איז קראנק געווארן, נכנסו תלמידיו לבקרו זענען זיינע תלמידים געקומען אים באזוכן. אמר להן האט רבי אליעזר געזאגט, חמה עזה יש בעולם, די אייבערשטער איז זייער upset, ער געבט א שטארקע עונש. התחילו הן האבן די תלמידים אים געוואלט בארואיגן און זיי האבן אנגעהויבן אבער צו וויינען בוכים, אבער רבי עקיבא משחק, רבי עקיבא האט געשמייכלט. אמרו לו האבן די חברים געזאגט צו רבי עקיבא למה אתה משחק פארוואס לאכסטו? אמר להן האט רבי עקיבא געזאגט וכי מה אתם מפני מה אתם בוכים פארוואס וויינט עטץ? אמרו לו האבן זיי געזאגט אפשר ספר תורה שרוי בצער ולא נבכה, די ספר תורה ליגט בצער דער רבי האט אזויפיל ווייטאג און סמך א עמוד א' אונטן, דער רבי זאגט מיט אזויפיל ווייטאג זאל מען נישט וויינען? אמר להן האט רבי עקיבא געזאגט, טאקע לכך וועגן דעם אני משחק שמייכל איך פריי איך מיך, ווייל כל זמן שאני רואה רבי, שאני רואה רבי, ווי לאנג איך זעה רבי אליעזר דער רבי שאין יינו מחמיץ, זיין וויין ווערט נישט פארזויערט, ווערט נישט עסיג, ואין פשתנו לוקה, זיין פלאקס ווערט נישט קאליע, ואין שמנו מבאיש, זיין אויל ווערט נישט פארשמעקט, ואין דבשנו מדביש, זיין זיין האניג ווערט נישט קאליע, דאס מיינט אין other words ווילאנג זיין הצלחה, מען זעט נאך זיין גוטסקייט מיט מעשה ידיו, אמרתי האב איך מורא געהאט, שמא חס ושלום קיבל רבי לעולמו, קען זיין דער רבי האט שוין באקומען זיין שכר אויף די וועלט, און ממילא גייט ער נישט האבן אויף יענע וועלט, אבער ועכשיו שאני רואה רבי בצער, איך זע אז דער רבי איז ליגט מיט גרויס ווייטאג, ווייס איך אז דער שכר איז אפגעהיטן לעולם הבא, אני שמח, ער איז human און, אבער ער גייט באקומען זיין שכר אויף יענע וועלט, ער גייט עס באקומען דארטן, דארט העט ער זיין מסודר. און לויט ר. מסכת מכות ענדיגט זיך אויך מיט די מעשה מיט רבי עקיבא. דו לערנסט מלקות יעדן טאג? יא, הלוואי. אבער דו קענסט כסדר מלקות, דו ברענגסט. עס ענדיגט זיך עקיבא נחמתני עקיבא נחמתני. יא, צוויי. איך קען דאס נישט איבערזאגן. אמר לו, האט רבי אליעזר געזאגט צו רבי עקיבא, נו, איך האב געהערט וואס דו האסט געזאגט, איך זאג איך קען נישט איבערזאגן וואס יאסי דעמאלטס זאגט, איך קען דאס נישט איבערזאגן. ער זאגט אז עס איז נישט געווען דער, איך זאג נישט וואס ער האט געזאגט אז עס איז נישט דרך ארץ'דיג אזוי צו רעדן. איך ווייס נישט, צו רבי דוד שמיל זאלסטו נישט אזוי רעדן, צו מיר האסטו נישט קיין פראבלעם. אמר לו, האט רבי אליעזר געזאגט צו רבי עקיבא, עקיבא, כלום חסרתי מן התורה, כלום, כאילו האב איך דען עפעס געפעלט פון די ספר, פון anything פון די תורה, וואס קומט זיך מיך אזא סארט עונש? אמר לו, האט רבי עקיבא געזאגט, לימדתני רבינו, דער רבי האט אונז געלערנט כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, קען זיין עפעס א דקות'דיגע עבירה, אבער עפעס יעדער מענטש you're human, האסט מסתמא געהאט עפעס א א מעין דמעין פון א עבירה, און אויף דעם ווישט מען אפ די עבירות אויף דער וועלט, אויף יענער וועלט עס איז זיין מסודר. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, כשחלה רבי אליעזר, נכנסו ארבעה זקנים לבקרו זענען פיר פון די חכמים געגאנגען באזוכן, ווער זענען די פיר? רבי טרפון ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. נענה רבי טרפון ואמר האט רבי טרפון געזאגט צו רבי אליעזר, טוב אתה לישראל מטיפה של גשמים, ביסט מער value פאר כלל ישראל ווי רעגן, לאמיר געדענקען אין ארץ ישראל איז רעגן גאר א טייערע זאך, אבער שטיפה של גשמים ארבעט נאר בעולם הזה, ורבי מיט דיין תורה בעולם הזה ובעולם הבא. נענה רבי יהושע ואמר טוב אתה לישראל יותר מגלגל חמה, דו ביסט וויכטיגער פאר די כלל ישראל מער פון די זון, פארוואס שגלגל חמה בעולם הזה, ואין לעתיד לבוא גייט טאקע זיין נאך נייע מאורות, אבער ורבי בעולם הזה ובעולם הבא. נענה רבי אלעזר בן עזריה אמר לו טוב אתה לישראל יותר מאב ואם, שאב ואם געבן מענטשן לעבן נאר בעולם הזה, ורבי בעולם הזה ובעולם הבא. נענה רבי עקיבא ואמר חביבין יתירין, יתירים זענען זייער חשוב, פארוואס זענען זיי באליבט? ווייל זיי פארגעבן פאר א מענטש. אמר להם האט רבי אליעזר געזאגט, סמכוני, לאמיך נאר זיך אויפזעצן, ואשמעה, איך זאל קענען הערן דברי רבי עקיבא תלמידי, שאמר חביבין יתירין. ער איז געווען excited צו הערן די ווערטער, ער האט געזאגט איך וויל עס הערן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אמר לו האט רבי אליעזר געזאגט צו רבי עקיבא, עקיבא, זו מנין, ווי נעמסט, זו מנין לך, וואס איז דיין מקור צו דער זאך אז חביבין יתירין? אמר האט רבי עקיבא געענטפערט מקרא אני דורש ווייל שטייט אין פסוק בן שתים עשרה שנה מנשה במלכו, מנשה געווען 22 יאר אלט ווען ער געווארן קעניג, וחמשים וחמש שנה מלך בירושלים האט געקעניגט פאר 55 יאר וגומר. ויעש הרע בעיני ה' האט נעבעך געזינדיגט און טון אסאך עבירות, וכתיב שטייט אין משלי ווייטער, קא עמוד ב', גם אלה די אלע משלים משלי שלמה זענען משלים פון שלמה אשר העתיקו אנשי חזקיה מלך מיהודה, וואס די מענטשן פון יהודה פון חזקיה מלך יהודה האט האט מפרש געווען, so אונז זעהן מיר ווי שטארק חזקיה האט פאר האט מרביץ תורה געווען, פארשפרייט די תורה פאר כלל ישראל, אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, וכי חזקיה מלך יהודה לכל העולם כולו לימד תורה, ער האט געלערנט תורה פאר גאנץ כלל ישראל, פאר זיין אייגענע זון ומנשה בנו לא לימד תורה, how does that make sense? אלא נאר וואס דען מכל טורח שטרח בו פון אלע תורה וואס חזקיה האט געטרייט צו לערנען מיט מנשה, מכל עמל שעמל בו, ער האט געטרייט וואס ער האט געקענט, ער האט זיך געמוטשעט אז עס זאל אריינגיין תורה אין זיין זון, עס האט נישט געארבעט, לא עלה עלינו למיטב, עס האט נישט געארבעט, ער האט נישט מצליח געווען אים מחנך צו זיין צו מצוות, וואס האט אים צוריק געברענגט? אלו יסורין וואס מנשה האט געהאט סוף ימיו, דאס האט אים צוריק געברענגט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין דברי הימים, וידבר ה' אל מנשה ואל עמו, ולא הקשיבו, די אייבערשטער האט גערעדט צו מנשה צו די פאלק, זיי האבן נישט אויסגעהערט, ויבא ה' אליהם את שרי הצבא אשר למלך אשור, די אייבערשטער האט געברענגט די soldiers פון מלך אשור, וילכדו את מנשה בחוחים, זיי האבן געשלעפט מנשה, אזוי ווי מען שלעפט א בהמה לייגט מען אריין א רינגל אין די נאז און אזוי שלעפט מען אים, זיי האבן אריינגעלייגט א רינגל אין זיין נאז, און אזוי האט מען אים געפירט קיין בבל, ויאסרוהו בנחשתים, מען האט אים גענומען מיט קופערנע chains, ויוליכוהו בבלה, מען האט אים געשלעפט קיין בבל. וכתיב שטייט ווייטער פסוק וכרהיצה לו איז נעבעך געהאט פול מיט צרות, חילה האט ער אנגעהויבן בעטן את פני ה' אלוקיו, ויכנע מאוד מלפני אלוקי אבותיו, ער האט זיך מכניע געווען, האט מקבל מרות געווען פון הייליגן באשעפער, ויתפלל אליו, ער האט געדאווענט צו אים, ויעתר לו, די אייבערשטער האט אים אויסגעהערט, וישמע תחינתו, די אייבערשטער האט אויסגעהערט זיינע תפילות, וישיבהו ירושלים למלכותו, וידע מנשה כי ה' הוא האלוקים. פירט אויס רבי עקיבא, הא למדת, זעסטו פון דעם, שחביבין יסורין, ווייל אלע אנדערע זאכן האבן אים נישט צוריק געברענגט, נאר די יסורים האבן צוגעברענגט די כהיצד לא חילו ויכנע ויתפלל, וואס די תורה פון די טאטע האט נישט געקענט אויפטון האט די יסורים אויפגעטון, on that note have a wonderful evening and thank you for listening, א גוט שבת. okay, יעצט האלט מיר דף קא עמוד בית בערך. 12 שורות פון אויבן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, פארדאנקען די פארגאנגענע חודש sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום, און פאר חודש ניסן רבי נחום ברויער, דער אייבערשטער זאל העלפן ברוחניות ובגשמיות מיט אלע ברכות הכתובות בתורה, אויך פרוי מילער פאר sponsor ען די מלוה מלכה, די זכות פון זייער זון, די קינדער, אלע קינדער געזונטהייט אסאך נחת פון דעם און פון אלע מתוך שמחה. תנו רבנן. שלשה באו בעלילה, דריי זענען געקומען מיט טענות צום אייבערשטן, אנשטאט צו בעטן די אייבערשטער פאר העלפ האבן זיי זענען זיי געקומען מיט טענות, אבער מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געענטפערט, ווער זענען די דריי? ואלו הן קין, עשיו און מנשה. די גמרא און די ברייתא גייט מסביר זיין די דריי, so קין איז געקומען בעלילה, דכתיב שטייט אין פסוק, ער האט געזאגט פארן אייבערשטן נאכדעם וואס ער האט געהארגעט זיין ברודער, גדול עווני מנשוא, איז דען מיין עבירה אזוי גרויס אז דו קענסט עס נישט handle ען? אמר לפניו האט דער אייבערשטער געזאגט, האט ער געזאגט פאר דער אייבערשטער רבונו של עולם, כלום גדול עווני משישים ריבוא שעתידין לחטוא לפניך, איז דען מיין עבירה מער ווי די 600,000 וואס גייען זינדיגן ביי די חטא העגל און ביי די חטא פון די מרגלים און מיט דעם אלעם ואתה סולח להם גייסטו זיי מוחל זיין? און די זעלבע זאך עשיו איז אויך געקומען בעלילה, דכתיב שטייט אין פסוק, הברכה אחת היא לך אבי, ער האט געפרעגט טאטי דו האסט נאר איין ברכה קענסט מיר נאר געבן איין ברכה האסט געגעבן פאר יעקב, ער טוט עס אויפגעיוזט האסט מער נישט וואס צו בענטשן, און אזוי אויך מנשה איז אויך געקומען בעלילה ווייל בתחילה כרע לאלהות הרבה, קודם האט ער געדינט יעדע עבודה זרה וואס ער האט נאר געטראפן, ער האט געבעטן זיי זאלן אים ראטעווען, און לבסוף ער האט געזען אה די געטשקעס ארבעטן נישט, okay let's try the last resort. כרע לאלקי אבותיו האט ער געבעטן צום אייבערשטן, און טאמער דו גייסט מיר נישט העלפן, וואס גייט ארבעטן מיין תפילה מער פון די אנדערע געטשקעס, להבדיל, און ממילא האט דער אייבערשטער אים געהאלפן. נאר ס'איז געשטאנען אז אין די משנה אז דער וואס איז עובר, די זעקסטע זאך וואס שטייט אז מ'איז עובר און ס'איז נישטא קיין חלק לעולם הבא, אבא שאול אומר אף ההוגה את השם באותיותיו וכו'. so טייל לערנען אז ס'מיינט די שם המפורש, רש"י אויפן פלאץ לערנט אז ס'מיינט די שם מ"ב. so תנא האבן געלערנט א ברייתא, what are the guidelines ווען ס'איז אין לו חלק לעולם הבא? בגבולין, דווקא אויב האט ארויסגעזאגט די אייבערשטער'ס נאמען אין ארץ ישראל אינדרויסן פון די בית המקדש דאמאלס איז אין לו חלק לעולם הבא, אבער אויב איז עס אין די בית המקדש אליינס גייט ער נישט ווערן געשטראפט ווייל אין בית המקדש איז מען געווען צוגעוואוינט געווען פארשידענע זמנים ווען מען האט געזאגט די אייבערשטער'ס נאמען, מען האט עס געזאגט ביי ברכת כהנים, ביי די וידוי פון כהן גדול יום כיפור, אויף די פר אויף די שעיר לעזאזל, און אפילו איז טייל ווילן זאגן אז יעדע ברכה וואס מען האט געזאגט אין די בית המקדש איז געווען מיט די שם המפורש אדער שם הוויה די שם מ"ב. ארויסגעזאגט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ביז שמעון הצדיק ווען ער איז נפטר געווארן האט מען עס מבטל געווען מ'זאל עס מער נישט זאגן. ער וויל שוין וויל שוין אגו אדער אפילו אויב ער האט עס געזאגט אין די בית המקדש אבער ער האט עס געזאגט אין אויף א אנדערע שפראך איז אויכעט אין לו חלק לעולם הבא. so לויט די ערשטע וויאזוי מ'לערנט פשוט מיינט עס אויב מ'האט עס געזאגט בגבולין אינדרויסן פון די בית המקדש דאמאלס איז מען חייב אפילו בלשון הקודש, נאמבער two אויב מ'האט עס געזאגט בלעז איז אפילו אין די בית המקדש גייט מען אויך זיין חייב. די צווייטע פשט זאגט רש"י אז עגול איז א לשון פון עיגול אזוי ווי א circle, א גלת, א רעדל, so מענטשן וואס רעדן שיחות חולין, רעדן שטותים און מ'דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען איז עס א פראבלעם, דעמאלס איז דא די עונש, און ער זאגט אז די ברייתא די ברייתא לערנט אונז א מענטש איז חייב די עונש נאר טאמער ס'דא צוויי זאכן, ער זאל זאגן סיי אינדרויסן פון די בית המקדש, און אויך צווישן מענטשן סתם אבי גערעדט אבי געפלוידערט. so לויט די צווייטע וועג גייט אויסקומען א קולא, ס'דארף זיין תרתי לריעותא אז מ'זאל זיין חייב, כדי ס'זאל נישט זיין קיין חלק לעולם הבא דארף זיין צוויי זאכן, number one ס'זאל זיין בגבולין דאס הייסט אינדרויסן פון די בית המקדש, און אויך מתוך שיחת חולין מיט א bunch פון לצים סתם אבי געפלוידערט. געשטאנען אין די משנה, שלשה מלכים וארבעה הדיוטות וכו', דריי קעניגען און פיר פשוטע מענטשן אין להם חלק לעולם הבא, ווער זענען די דריי קעניגען? ירבעם, אחאב און מנשה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, ירבעם, פארוואס האט ער געהייסן ירבעם? שריבה העם, ער האט אראפגענידערט די פאלק, ער האט זיי געמאכט ביליג, ער האט זיי געמאכט זינדיגען, ער האט אנגערייצט די עשרת השבטים צו דינען עבודה זרה, און ממילא ווען זיי האבן געדינט עבודה זרה, זענען זיי אראפגעקומען צו גאר א נידריגע מצב step by step ביז צום סוף, איז האט דער אייבערשטער זיי פארטריבן פון ארץ ישראל. דבר אחר, ירבעם האט ער געהייסן שעשה מריבה בעם, ער האט געמאכט אז א חלק האט געדינט עבודה זרה, א חלק האט געדינט א אנדערע עבודה זרה, ממילא איז געווען א massive מחלוקת. דבר אחר, א אנדערע פשט, ירבעם שעשה מריבה בין ישראל לאביהם שבשמים, ער האט צוגעברענגט א מחלוקת צווישן די אידן און להבדיל די אייבערשטער, און ממילא פאר דעם אליינס האט ער געהייסן ירבעם ווייל ער האט געמאכט די מחלוקת. אבער עס קומט אויס א מורא'דיגע זאך לויט די צווייטע וועג, לכאורה קומט אויס אז די חטא אליינס פון עבודה זרה וואלט נישט געווען אזוי הארב, נאר וואס דען די מחלוקת איז ערגער אפילו פון עבודה זרה, עס כאפט א ציטער מען הערט די הארבקייט פון עבודה זרה, סתם פאר זיך שלאגן פאר דעם, דאס איז געווען די גרעסערע פראבלעם מער פון די עצם דינען עבודה זרה. so אין די ספר זקניך ויאמרו לך איז געווען ר' משה פיינשטיין האט צוזאם גערופן א אסיפה פון רבנים אין אמעריקע מוחה זיין אקעגן א certain רב וואס האט גערעדט חוצפה'דיג אקעגן די בריסקער רב, און רבנים זענען צוזאמגעקומען, מ'האט מוחה געווען אויף בזיון התורה אויף יענע רב. ערב ראש השנה איז אנגעקומען א בריוו צו ר' משה פון דער רב, און ער ווינטשט אים אן א גוט יאר. האט ר' משה געזאגט, זעט אויס ווי דער איד האט מיך מוחל געווען. און ער האט געהאט א געוואלדיגע like א רואיגקייט, like he felt relieved אז די איד האט אים מוחל געווען, און ער האט מסביר געווען, even though מען האט געדארפט מוחל זיין, איך האב געטון די ריכטיגע זאך, אבער ער האט זיך געפרייט אז קיין מחלוקת איז נישט געווען, מען האט זיך אויסגעגליכן, he accepted, and that was it. בן נבט, פארוואס האט ער געהייסן בן נבט? בן שניבט ולא ראה. א מענטש וואס האט געזען עפעס, ער האט געזען א סימן מן השמים, אבער ער האט נישט פארשטאנען די סימן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, he didn't read the report ריכטיג, ער האט נישט פארשטאנען די טיפקייט דערפון. וואס מיינט דאס? תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, הוא נבט הוא מיכה, דאס איז די זעלבע נבט, דאס איז מיכה בימי השופטים, ער איז געווען פון די נחלת אפרים, ער האט געמאכט א גרויסע געטשקע אין זיין הויז, it's known as די פסל מיכה, די געטשקע פון מיכה. הוא שבע בן בכרי, די זעלבע שבע בן בכרי, די זעלבע מענטש, צו די זעלבע נשמה, צו די זעלבע מענטש physically וואס האט מורד געווען against דוד המלך. ער האט געהייסן נבט שניבט ולא ראה, ער האט געזען, א לשון פון הבטה, אבער ער האט נישט געזען. מיכה האט ער געהייסן שנתמכמך בבנין, מען האט אים אריינגעלייגט דארט אין די בנין אין מצרים, so ווען משה איז געקומען פאר פרעה ער זאל ארויסשיקן די אידן פון ארץ ישראל פון מצרים, האט דער אייבערשטער obviously געמאכט אז פרעה זאל נישט וועלן ארויסשיקן, און ער האט געזאגט מען זאל ברענגען פון יעצט און ווייטער היות די complaints, זאל מען ברענגען אליינס די שרוי, מען זאל מאכן די ציגל אליינס, אן מען זאל צוגרייטן anything, און עס דארף זיין די זעלבע amount. און to fill up די gap האבן זיי אריינגעלייגט, האבן די מצרים אריינגעלייגט אידישע קינדער אריין אין די וואנט. so האט די און משה האט געבעטן די אייבערשטער, ווייסט stop this, this is not good, מען דארף ארויסנעמען די קינדער. האט דער אייבערשטער געזאגט, I won't recommend it, but טאמער דו ווילסט קענסטו, נעם ארויס איינס און לאמיר זען וואס עס וועט געשען. האט מען ארויסגענומען דער קינד, ער האט געהייסן מיכה, ער האט געמאכט די עבודה זרה, דער פסל, דער פסח מיכה, ער האט געהייסן מיכה ווייל שנתמכמך בבנין, ער איז ארויסגעבויט געווארן דארטן, מען האט אים ארויסגענומען פון די וואנט, און ס'איז א פלא פון די זאך, אבער איינער פון די אייניקלעך פון משה רבינו האט אליינס געדינט די עבודה זרה פון מיכה, ער האט געהייסן יונתן בן גרשום, ולצורך פרנסה האט ער accepted א דזשאב דארטן אלס א גלח כאילו, דארט ביי יענע עבודה זרה. ומה שמו, וואס איז די original נאמען? האסטו געגעבן א bunch פון nicknames, וואס איז די עכטע נאמען? שבע בן בכרי שמו, שבע בן בכרי געווען די real נאמען. תנו רבנן, לערנט אין א ברייתא. שלושה ניבטו ולא ראו, דריי האבן געמיינט זיי זעען עפעס א גוטע סימן, אבער זיי האבן נישט פארשטאנען די message דערפון. ווער זענען די דריי? ואלו הן, נבט, ואחיתופל, ואצטגניני פרעה. נבט ראה, נבט האט געזען אין זיין חלום, אש שיוצאה מאמתו, א פייער קומט ארויס פון די מקום הברית, הוא סבר איהו מלך, ער האט געמיינט אז דאס גייט זיין א סימן אז ער גייט זיין א קעניג, anybody please bring a tissue if you don't mind, sorry, on a recorded line, און ממילא ער האט געמיינט אז דאס גייט זיין א סימן אז ער גייט קעניגען, so שבע בן ברכי האט געוואלט צוזאמנעמען כלל ישראל אז מען זאל מורד זיין פאר דוד המלך, אבער ולא היא, ס'איז נישט געווען קיין ריכטיגע סימן ווייל נישט ער גייט זיין דער קעניג, נאר ירבעם הוא דנפיק מיניה, ס'זאל זיין א סימן אז ירבעם גייט ארויסקומען ער גייט געבוירן א קינד און דער קינד גייט געבוירן לערנט די מהר"ל, נאך איז א סימן אז ס'וועט מאכן א געוואלדיגע מחלוקת צווישן כלל ישראל against דוד, דאס איז די מהרש"א'ס פשט, וואס איז פשט פון די פייער? אחיתופל ראה צרעת שזרחה לו על אמתו, excuse me, אחיתופל האט באמערקט אז א צרעת אויפן מקום הברית, הוא סבר איהו מלך אז אזוי ווי א מצורע איז separated גייט ער זיין separated but in a good way אז ער גייט זיין די קעניג, ממילא איז ער געווארן א יועץ פאר אבשלום כדי ארויסצונעמען די מלוכה פון דוד, האפענטליך עט עס אנקומען צו אים, but ולא היא. ס'איז נישט ריכטיג, נאר בת שבע בתו, זיין טאכטער בת שבע, היא דנפקא לה מינה שלמה, שלמה איז ארויסגעקומען פון דעם, so ס'איז נישט געווען קיין סימן פאר אים אליינס, ס'איז געווען א סימן פאר זיין אייניקל, even though ס'שטייט בתו, אבער ס'מיינט א אייניקל, בת שבע איז געווען די מאמע פון שלמה המלך. אצטגניני פרעה איז געווען די message, דאמר רב חמא ברב חנינא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק המה מי מריבה, וואס איז די המה? ס'ווייזט אז די וואסער was known, מ'האט שוין גערעדט דערוועגן, מ'האט שוין, it was mentioned in the past, ווי האט מען עס דערמאנט? המה שראו אצטגניני פרעה, דאס איז די וואסער וואס די שטערן זעער פון פרעה האבן געזען, וטעו און זיי האבן געמאכט א mistake וועגן די סימן, ראו זיי האבן געזען שמושיען של ישראל, אז משה רבינו במים הוא לוקה, דער whoever גייט ראטעווען די אידן גייט ווערן געשטראפט מיט וואסער, אמר פרעה האט געזאגט, כל הבן הילוד היאורה תשליכוהו יעדע קינד זאל אריינגעווארפן ווערן אין וואסער אריין, אבער והן לא ידעו זיי האבן נישט געוואוסט אז נישט ער גייט געשלאגן ווערן מיט וואסער אליינס, ער האט נאר וואס דען שעל עסקי מי מריבה לוקה ער גייט געשטראפט ווערן אויף די ענינים פון וואסער אבער נישט פאר די נישט דורך די וואסער אליינס, קומט אויס ער האט געזען א גוטע סימן ער האט נאר נישט געכאפט וואס די ריכטיגע סימן איז. so זעהן מיר אז חוץ פון די. די די עצם סימן דארף מען אויך פארשטיין די message פון די סימן. נאר דאס איז א פראבלעם אסאך מאל גייט צו די מקובלים they might see something קען זיין ס'דא וואס קענען זעהן אבער ס'איז קלאר אז אסאך מאל די message איז זיכער נישט ריכטיג און דארף זיין careful ווי מ'גייט. so אין די איינע פון די די ספר זכרונך ויאמרו לך ברענגט אז איינער איז געקומען צו ר' משה פיינשטיין זכרונו לברכה און ער האט געזאגט אז ער איז געווען ביי א מקובל די מקובל האט אים געזאגט זאלסט וויסן די ווייב גייט שטארבן was like a blunt statement האט ר' משה געזאגט דארפסט דיך נישט זארגן you don't have to worry זאגט ער האט ער מסביר געווען היות די גמרא זאגט אין סוטה דף מ"ט און אזוי אויך עבודה זרה דף כ' אז ס'דא אסאך מדריגות אין עבודה פאר מען קען צוקומען צו רוח הקודש און איינע פון די מדריגות איז מידות טובות. איינער וואס קען רעדן אזוי bluntly, דיין ווייב גייט שטארבן, obviously האט ער נישט קיין מידות טובות, ער האט נישט קיין רוח הקודש, you have nothing to worry about. Now back to ירבעם, ומנלן דלא אתי לעלמא דאתי, וויאזוי ווייסט מען אז ער גייט נישט צוקומען צום צו עולם הבא? דכתיב שטייט אין פסוק, אחר הדבר הזה לא שב ירבעם מדרכו הרעה, ירבעם האט נישט תשובה געטון, וישב ויעש מקצות העם כהני במות, ער האט אוועקגעשטעלט א חלק פון די פאלק אלס גלחים, החפץ החפץ ימלא את ידיו והוא כהני במות. ויהי בדבר הזה לחטאת בית ירבעם, ס'איז געווען א terrible פלעק פאר ירבעם א גרויסע עבירה, ולהכחיד ולהשמיד מעל פני האדמה, so מ'גייט דרש'נען די דאפלטע לשון, להכחיד גייט מיינען בעולם הזה, ער האט נישט, עס וועט נישט איבערבלייבן קיין זכר, עס וועט נישט בלייבן קיין קינדער, די מהרש"א ברענגט צו א פסוק אין מלכים, ויהי כמלכו, בעשא בן אחיה האט געקעניגט דארטן הכה את כל בית ירבעם לא השאיר כל נשמה לירבעם עד השמידו כדבר ה' אשר דיבר ביד עבדו אחיה השילוני, זעהן מיר אז ס'איז געווען א גזירה אז ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר פון די קינדער, און להשמיד גייט מיינען לעולם הבא אז אפילו אויף יענע וועלט וועט ער אויך גארנישט האבן. אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה ירבעם למלכות, פארוואס האט ירבעם זוכה געווען למלכות? מפני שהוכיח את שלמה, ער האט מוסר געזאגט פאר שלמה המלך לשם שמים אזוי ווי מען וועט באלד זען די סוגיא, איי אויב אזוי מפני מה נענש פארוואס איז ער געשטראפט געווארן? ווייל he didn't do it right, מפני שהוכיחו ברבים ער האט עס געטון ברבים כדי אים צו פארשעמען, וואס איז געווען די מעשה? שנאמר אזוי שטייט אין פסוק אין מלכים וירם יד במלך, ירבעם האט געהויבן א האנט אויפן קעניג, וזה הדבר אשר הרים יד במלך, וואס האט ער געטון, ווי האט ער נישט physically געהויבן א האנט, אבער ווי האט ער גערעדט חוצפה'דיג, ירבעם האט געזאגט, שלמה בנה את המilo, סגר את פרץ עיר דוד, דוד האט געמאכט פארשידענע עפענונגען אין די מויער, מען זאל קענען צוקומען צו די מקום המקדש וואס שנעלער, מען זאל קענען קומען דאווענען קיין ירושלים, און שלמה איז געגאנגען און ער האט עס פארשפארט, נאר לכאורה פארוואס טאקע האט שלמה פארשפארט? אמר לו האט ירבעם געזאגט, דוד אביך פרץ פרצות בחומה, דוד דיין טאטע האט אויפגעמאכט די חומה, ער האט געמאכט פלאץ מען זאל קענען ארויפגיין כדי שיעלו ישראל לרגל, מען זאל קענען אנקומען קיין ארץ ישראל, קיין ירושלים, גרינגערהייט, ואתה גדרת אותם כדי לעשות אביו לבת פרעה, ער ווייסט אז שלמה האט חתונה געהאט מיט די בת פרעה, ער האט געוואלט בויען א פאלאץ פאר איר, האט ער געמאכט אז אלע זאלן דארפן אדורכגיין איין toll booth, יעדער איינער זאל מוזן דארטן אדורכגיין און מען דארפן באצאלן דערפאר אזוי צו זיין געלט צו קענען צאלן פאר די פאלאץ. ומאי וזה אשר הרים יד במלך, היות די פסוק זאגט וירם יד במלך, נאכדעם וואס די תורה האט עס, די פסוק זאגט עס, ער האט אים גע'מוסר'ט דארטן ברבים, פארוואס האט ער איבערגעזאגט נאכאמאל אשר הרים יד במלך? אמר רב נחמן די צווייטע מאל איז אז ירבעם האט געהויבן זיין האנט פאר פאר שלמה חלץ תפיליו בפניו, ער האט אויסגעטון זיין תפילין אין front פון אים, אין front פון שלמה המלך, עס הייסט ער איז געשטאנען דארט מיט א בלויזן קאפ אפילו פאר א second, און דאס איז געווען צו ווייזן אז איך האב דיך איך האב דיך פארפאקט און איך האב נישט געהאט קיין דרך ארץ, ער האט מורד געווען אויף דעם מיט שלמה המלך. אין שלחן ערוך אורח חיים ברענגט די מגן אברהם בשם די אריזל אז מען זאל נישט אויסטון קיין תפילין ביז נאך עלינו, זאגט ער אפילו אמאל אז מען דארף יא אויסטון די תפילין פרי, זאל מען עס נישט טון אין front פון א ספר תורה וואס איז אינדרויסן פון די ארון קודש, in other words אויב די ספר תורה איז אינדרויסן, בלייב שטיין מיט די תפילין. אזוי ווי מען זעט דא אז אויסטון די תפילין איז א בזיון, און טאמער טוט מען עס מיט א בלויזן קאפ אין front פון א קעניג איז א בזיון, so פאר א ספר תורה איז עס אויך א בזיון. אמר רב נחמן, גסות הרוח שהי' בו בירבעם טרדתו מן העולם, די גאווה, דאס האט אים פארטריבן פון עולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויאמר ירבעם בלבו, עתה תשוב הממלכה לבית דוד, די קעניגרייך גייט צוריק קומען צו בית דוד, אם יעלו העם הזה לעשות זבחים בבית השם בירושלים, אויב כלל ישראל גייט ווייטער ארויפגיין קיין ירושלים צו ברענגען די קרבנות, ושב לב העם הזה אל אדוניהם, זיי גייען אלע תשובה טון צום באשעפער, אל רחבעם מלך יהודה, זיי גייען צו די האר רחבעם מלך יהודה, והרגוני, זיי גייען מיך הרג'נען, ושבו אל רחבעם מלך יהודה, זיי גייען אלע ממליך זיין רחבעם זאל זיין דער קעניג. so אמר האט ירבעם געזאגט, גמירי, ס'איז דא א הלכה למשה מסיני, דאין ישיבה בעזרה, קיינער טאר נישט זיצן אין די עזרה פון בית המקדש, אלא למלכי בית יהודה בלבד, נאר שבט יהודה די קעניגן, זיי מעגן זיצן. אבער כיוון דחזו ליה לרחבעם דיתיב אנא קאימנא, לאמיר געדענקען, ס'איז געווען מלכות ישראל און ס'איז געווען די מלכות די עשרת השבטים. ס'איז געווען די עשרת השבטים און די צוויי שבטים פון יהודה און בנימין. so היות ער גייט זיצן, די אידן גייען זען רחבעם מלך יהודה ווי ער זיצט און איך שטיי, סברי גייען זיי זאגן הא מלכא אז ער רחבעם איז א קעניג, והא עבדא און איך בין א עבד, ואי יתיבנא אויב איך גיי יא זיצן, מורד במלכות הוה וועל איך זיין א מורד במלכות because עס איז exclusive נאר פאר מלכות יהודה, וקטלני זיי גייען מיך הרג'נען ואזלי בתריה זיי גייען אלע ווייטער גיין נאך רחבעם. מיד, ויוועץ המלך, דער ירבעם האט זיך איבערגעשמועסט מיט זיינע יועצים ויעש שני עגלי זהב ער האט געמאכט צוויי גאלדענע קעלבלעך, ויאמר אליהם און ער האט געזאגט רב לכם מעלות לירושלים, ס'פעלט נישט אויס ארויפצוגיין קיין ירושלים, ער האט נישט געלאזט, ער האט געלייגט soldiers מ'זאל נישט קענען ארויפגיין, הנה אלוקיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, דא זענען דא איז די צוויי קעלבלעך דאס איז חס ושלום דער באשעפער, וישם את האחד בבית אל ואת האחד נתן בדן, און מ'דארף נישט גיין קיין ירושלים מ'קען דא דינען. מאי ויוועץ, אמר רב יהודה שהושיב רשע אצל צדיק, לעבן יעדע יועץ וואס איז געווען א ערליכע איד האט ער אוועקגעשטעלט א יועץ א רשע, און ער האט זיי געזאגט. אמר להו, ער האט געזאגט צו די יועצים, חתמיתו על כל דעבדינן, זענט עטס גרייט צו חתמ'נען וואטעווער איים גאנא עסק יו טו דו? אמרו ליה, האבן זיי געזאגט הן, יא, נאו פראבלעם. אמר להו, האט ער געזאגט, מלכא בעינא למיהוי, איך וויל זיין קעניג. אמרו ליה הן, נאו פראבלעם, אונז זעמער מסכים. כל דאמרינא לכו עבדיתו גייט עטס טון וואטעווער איך הייס ענק טון? אמרו ליה הן, יא, אונז זעמער מסכים. האט ער געזאגט אפילו למיפלח לעבודת כוכבים עטס זענטס גרייט אויב איך וועל הייסן דינען עבודה זרה גייט עטס אויך אזוי טון? אמר ליה צדיק האט יעדע ערליכע צדיק יעדע ערליכע יועץ דארטן געזאגט חס ושלום וויאזוי וואס איז די הוה מען זאל דינען עבודה זרה? אמר ליה האט דער רשע געזאגט דער רשע יועץ וואס איז געזעצן לעבן דעם אמר ליה רשע לצדיק דער וואס איז געזעצן לעבן דעם סלקא דעתך דגברא כירבעם פלח לעבודת כוכבים דו האסט א הוה אמינא אז א חשוב'ער מענטש אזוי ווי ירבעם גייט דיך הייסן דינען עבודה זרה ער וויל נאר ווייזן ווי גרייט דו ביסט גרייט מקבל צו זיין די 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 מלוכה פון אים, יו גאנא עקסעפט וואטעווער הי סעיז. מ'גייט זעהן באלד אין די גמרא ווי ווי א גרויסע תלמיד חכם ירבעם איז געווען. סאו ער מיינט נישט עבודה זרה, ער וויל סתם זעהן טאמער זענט טאקע גרייט טו עקסעפט היז אוטאריטי. אלא למנסונהו הוא דקא בעי, ער וויל ענק טעסטן אי קבליתו למימריה אויב מ'גייט מקבל מרות זיין פון אים, דזשאסט לייק די די אזוי ווי די אנדערע האבן געטון. סאו די רשעים האבן קאנווינסט די צדיקים צו חתמ'נען, זיי האבן געחתמ'עט אז אויף די צוויי געטשקעס וואס מ'האט דארטן געמאכט, און זיי האבן די צדיקים האבן געמיינט ער גייט עס זיכער נישט טון, און נאכדעם איז רחבעם ירבעם ארום געגאנגען געוויזן פאר יעדע איינעם די צעטלעך אז די צדיקים האבן געהייסן שרייבן, אפילו די צדיקים האבן שפעטער געזאגט ס'איז נישט אמת אז מ'האט קיינמאל נישט מסכים געווען, אבער די פאלק איז שוין געגאנגען דינען. ואף אחיה השילוני טעה, אחיה השילוני האט זיך אויך טועה געווען אז ירבעם איז א צדיק און ער האט געמיינט אז ער האט זיי נאר געוואלט טעסטן, וחתם ער אליינס האט אויך געחתמ'ט אויפן צעטל. סאו אחיה השילוני איז געווען א אלטע נביא, ער איז געווען פון די יוצאי מצרים, א תלמיד פון משה רבינו, and he was also fooled, און ער האט געחתמ'ט אויפן צעטל, עס קומט אויס ער האט געלעבט זייער זייער לאנג, דער רמב ם אין סדר קבלה רעכנט אים אויס אלס א תלמיד פון דוד המלך, דוד האט איבערגעגעבן די מסורה צו אים, סאו זעהט מען אז אויב איז געווען א תלמיד פון משה רבינו, he was extremely a senior citizen at that time. Now וויאזוי ווייסט מען אז אחיה השילוני איז אויך געווען פון די וואס האבן זיך טועה געווען? דהא יהוא צדיקא רבא הוה, יהוא איז געווען א גרויסער צדיק, ער איז געווען דער מלך ישראל, ער איז געווען א גרויסער צדיק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויאמר ה' אל יהוא, דער אייבערשטער האט געזאגט צו יהוא, יען אשר הטיבותו לעשות הישר בעיני היות דו האסט געטון די ריכטיגע זאך אין מיינע אויגן, כי כל אשר בלבבי עשית לבית אחאב, האסט געטון וואטעווער איך האב דיך געבעטן זאלסט טון צו בית אחאב, בני רביעים, פיר דורות ישבו לך על כסא ישראל, גייען פיר פון דיינע דורות בלייבן דארטן אלס אויף קעניגן ביי די אידישע פאלק. סאו יהוא איז געווען דער שר צבא ישראל, מען האט אים, מען האט אים געזאלבט אלס א קעניג, דער נביא האט אים געזאלבט, און מען האט אים געהייסן, דער נביא האט אים געהייסן אויסהרג'נען די גאנצע משפחה פון אחאב הרשע. יהוא האט געפאלגט and immediately מיט א פלינקייט איז ער געגאנגען, ער האט געהארגעט די קעניג וואס איז געווען א אייניקל פון פון אחאב, און ער האט מסדר געווען מען זאל הרג'נען די זיבעציג קינדער וואס זענען איבערגעבליבן פון אחאב, חוץ פון דעם האט ער אויך געהארגעט אלע עובדי הבעל, מען וועט באלד זען אביסל מער information וועגן דעם, ער האט אוועק צושטערט אלע מצבות פון די בעל, די מזבחות, ער האט געמאכט די מקדש פון די בעל אלס א public bathroom, ער האט גענומען זייער פלאץ ווי זיי האבן געדינט עבודה זרה, ער האט עס אויפגעסעט אלס א public bathroom, האט דער אייבערשטער געשיקט א נביא אים צו לויבן און דאנקען אויף די שנעלקייט וואס ער האט עס געטון און האט אים צוגעזאגט זיינע קינדער גייען זיין קעניגען. וכתיב שטייט אין פסוק even though ער האט געהארגעט כל בית אחאב און ער האט צושטערט עבודה זרה דארטן, ויהוא לא שמע ללכת בתורת ה' אלוקי ישראל בכל לבבו, מיט דעם אלעם האט ער נישט געדינט די אייבערשטער מיטן גאנצן הארץ, לא סר מעל חטאת ירבעם אשר החטיא את ישראל, ער איז נישט אוועקגעגאנגען פון ירבעם וואס האט מחטיא געווען כלל ישראל, און ס'איז משמע די גאנצע תורה האט וואס יהוא האט געטון הישר בעיני ה', חוץ פון וואס ער האט ממשיך געווען די עגלי הזהב וואס ירבעם האט געמאכט, so everything he did right except די עבודה זרה. מאי גרמא ליה, וואס האט אים גורם געווען ער זאל דינען עבודה זרה even though ער איז געווען א ערליכע איד, he wasn't stupid, אמר אביי ברית כרותה לשפתיים, יעדע זאך וואס א מענטש זאגט ארויס פון מויל אפילו אויב ער מיינט עס נישט מקיים צו זיין, somewhat may end in end it's gonna happen, דארף זיין careful וואס מ'זאגט ארויס פון מויל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יהוא האט געוואלט הרג'נען אלע עובדי הבעל אויף איין מאל, ער האט נישט געהאט קיין כח עס צאמצונעמען, האט ער זיך געמאכט כאילו ער אליינס איז אויכעט פון די עובדי הבעל, און ער האט געזאגט, אחאב עבד את בעל מעט, אחאב האט נאר געדינט די בעל אביסל, יהוא האט געזאגט אויף זיך אין third person, יעבדנו הרבה גייט עס טון סאך מער. so האט ער צוזאמגענומען אלע עובדי הבעל, ער האט זיי געזאגט האלא מען גייט מאכן א גרויסע party, קומטס אלע צוזאמען. אלע זענען דארט געווען, האט ער צוגעמאכט די טירן, ער האט עס פארשלאסן, ער האט זיי אלע אויסגעהארגעט, און ממילא ער האט געזאגט אז ער גייט זיי דינען, מען גייט דינען די בעל סאך מער, און איז יעדער איינער צוזאמגעקומען צום סוף, אבער האט ער זיי אויסגעהארגעט, און אזוי, אבער היות ער האט ארויסגעזאגט אז ער גייט דינען אסאך, איז אויסגעקומען אז ער אליינס האט געדינט עבודה זרה. רבי סטעפאנסקי האט צוגעברענגט אפאר יאר צוריק איז געווען די פאליס האבן געהאט א bunch פון warrants אין א certain געגנט, איך ווייס געדענק נישט וועלכע שטאט ס'איז געווען, מ'קען עס נאכקוקן, און ער האט געזאגט אז זיי האבן ארויסגעגעבן א זאך אז זיי האבן ארויסגעשיקט messages צו בערך הונדרעט מענטשן that you want a full new TV screen א large TV screen און דארפסט קומען אויפפיקן, יעדע איינער איז אנגעקומען און זיי האבן געברענגט די ID, יא איך בין דאס, און זיי האבן געטשעקט אלעס, געמאכט copies פון אלע documents און אזוי ווי מ'איז אריינגעקומען האט מען זיי arrested און מ'האט זיי גענומען צו jail. So קודם קום אהער, קום אהער, קום צוזאמען און אזוי וועט מען עס מסדר זיין. ער ברענגט ער ברענגט א picture פון א מצבה. וועגן די ברית כרותה לשפתיים אז מ'דארף זיין careful וואס מ'זאגט ארויס, האט ער געזאגט אז אין איינע פון די שטעטלעך אין ארץ ישראל בערך תרמ ט, so about 140 יאר צוריק, 135 years ago, האט מען געגראבן א נייע בית החיים און מען האט געשמועסט דארטן ווער וועט וועלן זיין דער ערשטער דא צו ליגן, ווייסט נאכנישט ווער די שכנים גייען זיין, who will be the first, געווען איינער וואס האט נישט געהאט קיין משפחה, קיינמאל נישט חתונה געהאט, האט נישט געהאט קיין קינדער, האט ער איז גרייט צו זיין דער ערשטער. 10 טעג שפעטער איז ער נפטר געווארן. ס'שטייט אויף די מצבה, ער איז געווען א אדם בריא מאוד, א געזונטע מענטש, א פרישע מענטש, אבער האט ארויסגעזאגט די ווערטער, מ'דארף זיין careful וואס מ'זאגט, די כח הפה האט א שטארקייט, ברית כרותה לשפתיים. ס'איז רבא אמר, רבא זאגט חותמו של אחיה השילוני ראה, ער האט געזען די גזירה פון ירבעם צו דינען די עגלי זהב, און ער האט געזען די חתימה פון אחיה השילוני אויף די document, וטעה, און ער האט געמיינט, listen, אויב ער זאגט מען דארף עס טון, מסתמא נישטא קיין איסור. קומט אויס לויט רבא איז אחיה השילוני אליינס אריינגעפאלן אין די trap פון ירבעם און אויך געחתמעט אויף די גזירה. און אחוץ פון די עגלי זהב וואס ירבעם האט דארטן אוועקגעשטעלט, האט ער אויך גוזר געווען מיט א עונש פון מיתה, anybody וואס גייט נישט פאלגען און נישט דינען די גאלדענע קעלבלעך, גייט ארויפגיין קיין ירושלים און דינען די אייבערשטער ביי די שלש רגלים, האט אוועקגעשטעלט police soldiers זאלן ווארטן. Now די קעניגע פון כלל ישראל האבן אויך ממשיך געווען, וואס זענען געווען נאכדעם, האבן אויך ממשיך געווען די גזירה, זיי האבן נישט געלאזט ארויפגיין. דכתיב שטייט אין פסוק ושחטו סייטים העמיקו ואני מוסר לכולם, דאס איז א פסוק אין הושע. So על פי פשטות איז פשט אין פסוק די פאלק וואס בלאנדזשעט אוועק פון די אייבערשטער'ס וועגן, זיי האבן געטון ערגער ווי, זיי האבן געטון terrible זאכן, זיי האבן געשאכטן די קרבנות פאר עבודה זרה, ווייל די מלכי ישראל האבן נישט געלאזט גיין קיין ירושלים צו טון די עבודה אין די בית המקדש. Now זיי האבן נאך צוגעלייגט נאך ערגער, זיי האבן צוגעלייגט מען זאל דינען די עבודה זרה און ברענגען קרבנות, ממילא האט די אייבערשטער געזאגט אז זיי ברענגען גרויסע יסורים. So אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא, הם העמיקו משלי, זיי האבן מחמיר געווען מיט זייערע גזירה מער ווי וואס דער אייבערשטער האט געבעטן און דער אייבערשטער האט געגעבן א לאו אויף זיינע איסורים, ווייל אני אמרתי, איך האב געזאגט אין די תורה, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך אל פני האדון השם, און כל שאינו עולה לרגל עובר בעשה, איינער וואס גייט נישט ארויף קיין ירושלים איז עובר עשה אבער ער באקומט נישט קיין מלקות, נאר וואס דען דער אייבערשטער גייט געבן יסורים, דאס איז דער ואני מוסר. והם, זיי האבן מחמיר געווען אמרו זיי האבן געזאגט כל העולה לרגל ידוקר בחרב אז anybody וואס וועט ארויפגיין קיין ירושלים גייט געהארגעט ווערן כדי מען זאל בעסער גיין שעכטן פאר די קעלבלעך ממילא האט דער אייבערשטער געזאגט זיי זענען מער מחמיר מער פון מיר אליינס און די אייבערשטער was very disappointed. On that note לאמיר דאנקען ר' קלמן ענגלבערג פאר די מן צו split ן די שיעור, we'll continue in a moment.